Hnub no kuv zoo siab los ntsib nej sawv daws, kuv yuav muab xov xwm tshiab tshiab kub kub los rau nej sawv daws tau mloog. Hnub tim 27 hnub no sawv ntxov thaum 10 moos, tau nyob rau nram Khiam Khoom Ntos Ncas nrad tau kub hnyiab, hlawv taws tau kub hnyiab cov nroj nrad, kub hnyiab loj heev. Yog li ntawd cov tsheb kub fais kuj tseem tsis tau tuaj mus tua hlawv taws thiab. Yog li ntawd nws yog ib qho xov xwm kub heev thiab txaus ntshai kawg. Yog li ntawd cov tsev nyob ib ncig ntawm Ntos Ncas ntawd, Khiam Khoom ntawd, thov kom sawv daws saib xyuas kom zoo thiab thov sawv daws kom txav kom deb deb ntawm qhov chaw kub hnyiab no. Hais rau peb cov kwv tij sawv daws uas nyob rau saum huab saum cua no, lub caij no yog lub caij ntuj kub kub, thov sawv daws xyuam xim txog hlawv taws hauv vaj hauv tsev, hais los yog faim fab. Li ntawd sawv daws thov ua tsaug ntau ntau, nyob zoo.